Hey, kusiwe ku social media. Kukho i-video uMpumelelo interviewer by I think Liz Zuma on TikTok yathandwa kubantu abaqhuba imoto ezinhle. Sana abantu abasagezi ku comment section. Molweni ndamkela ku Mamgobhozi TV. So, lo mfana is busy interviewing uMpumelelo Mseleku ebuza ba uyenza njani imali kube mbona ehamba ngesilahla semoto, and then nanku ke uMpumelelo eziphendulela. I think that's the guy from Tunnel's Tim. Did you see? Oh, you good, bro? Yo. Yeah, bro. Like, what do you do for a living? I love your car. I actually ask people in nice cars, what do you do for a living? Happy? Oh, is there anything that you do on the side? I always see you on TV. Alright, ngaphandle kubumpana msele utravel moto yini enye wenza? Specialize in security. You specialize in security. So like, how do you deal with the media hate yabo and the controversy with people just slandering you? Sure. Issue. Alright. Okay, so alright. So like, do you have any life tips, advice? Alright. D'accord. Thank God. Kuyo yonke ke into siyeva ke ba uMpumelelo esithi yena uyaphila for a living, siyeva uMpumelelo esithi ungowakwaMseleku xebuza ba wenza ntoni uthi ngowakwaMseleku uyabo kanye ngubani. So abantu abantu abanengxaki nayo indlela athetha ngayo iEnglish. Bathi akasemncinci uMpumelelo for bangakwazi uthetha iEnglish. Hayibo uMpumelelo zange aye ku private school. Abanye ke babe besithi guys, just because umuntu uye private school doesn't mean bafuneka uthetha iEnglish okokoko, and English is not a measure of intelligence. And then nangoku jongani lo mfana uinterviewer uMpumelelo uhamba ngenyawo, uMpumelelo najongani imoto ayiqhubayo. So like kanisimele ngeEnglish, but abanye babengafuna ova besithi uMpumelelo wayehleka usne ngoku nguye ongakwazi ukuthetha iEnglish. Bathi abanye niyamva mos impendulo zakhe uyakwazi iEnglish uyayiva because yonke le nto lo mfana ambuza yona uyaphendula ke ngolo hlobo lakhe. Nene advice yakhe nivile ke mina uMpumelelo uthi yekani uphilela abantu niphilele iziqu zenu. Nebusiness yakhe ke ankulu kuyo uthi nge-security nokuba ke ungowakwaMseleku. So siyabazi ke mosabakwaMseleku. Kanitsho ke nicinga ntoni ngale interview encinci kaMpumelelo sana ehamba ngesilahla interview lo mfana interview ngeEnglish nabantu bemgxeka uba engaphendulanga ngesilungu besithi akakwazi uthetha isilungu. Hey, noma nathi siyagxeka kwi-channel zethu ngesiXhosa noma kuthiwa asifundanga. Yo!